1 Corinthians 15. Bayaan yung tulataton no, at that time yun, dati preaching ko di kalman. I discuss about the 5 areas of wealth. Okay? The 5 areas of wealth. So tonight, or this afternoon, open your Bibles to 1 Corinthians 15, verse 57 and verse number 58. 1 Corinthians 15, verses 57 and 58. The Bible says, kat basa ag ti Ilocano, kunana, ngemiyaman pa'y iti Diyos, amang ted kadatayo ti balaygi, gapo ken apo tayo a Hesu Kristo. Kakabsat, hantayo nga naayaban tapno maabat, inayaban na tayo ti apo tapno, agbalaygi, kadagiti adu nga balaygi iti panagbiag. Ket kakabsat, awan ti maibaga nga balaygi, no awan dagiti dangadang nga intayo sarangten. Ket kayat ko nga mawatan tayo, nga numan pay adu dagiti dangadang tayo ti inaldaw, dangadang nga naimpisikalan gapu ka dagiti saksakit, dangadang ti pinansyal gapu ti adu nga baybayadan, adu nga paggastuan, adu nga pagdandanagan, dangadang iti spiritual gapu ka dagiti solisog ti aglawlaw, dagiti makaigawid, makailaped, ken mangdupir ti tarigagay tayong agserbi ti Apo, dangadang kakabsat iti pamilya no daduma, ta umay dagiti susik ti agkakabagyan, uno sang kapamilyaan, but praise the Lord, the Bible says, madaydayaw kaniyaman ti Diyos, nga mangted kadatayo ti balaygi. Daytoy nga bersikulo, ipakpakita na kakabsat, nga awan ti anyaman nga problema, wano dangadang, wano struggle, nga hantayo magunudan iti balaygi. Iso nga kunana ti Biblia, yaman pay iti Dios. Iso nga datayo kakabsat, iti daytoy nga malem, kayat kung ipalagip kada tayo, nga masapol nga tibiyag tayo, ket agyamyaman, saan nga agreklamo, haan nga maupupay, haan nga madandanagan, saan nga agkapoy, no di ket agyamyaman. Tangamin apay, tati Diyos, han na lang inkari, no di ket intudingnan. Sabali je inkari, sabali je intuding. Kahit nangasawon no intudingnan kakabsat, siguradon iti balaygi. Kaladete nag-apply ka trabaho, kasapulan lang di formal nga panagisubmitam, ngam sakbay pay nga insubmitam di application mo, kung naking ka, di makinbagi di kumpanya, naalakan, formality lang, deti kasapulan. Kasta di kayat nga asawon deto, intudingan ti Diyos nga dati nga Kristiyano, kat agbalaygi, masapol tay laeng nga sangwon di gito'y nga parikot, karit ken challenge ti panagbiag, ngem ti balaygi kakabsat, impasiguradon iti Apo. Ulitet, kunana, yaman pa iti Diyos, amang ted kadatayo, ti balaygi, gapo ken apo tayo a Hesu Kristo. Ket gapo nga rod iti dayta kakabsat, gapo iti dayta nga pundasyon, ti dayta nga mindset, dayta nga pamati tayo, nga ti balaygi ket sigurado kadatayon, anat kunana ti Biblia, di verse 58, gapuna. Kaya nasa deta gapuna, ammom no, agaramid ka iti maysa nga banag, adda gapuna. No apay nga makigimgimong ka idata, adda gapuna. Ket napintas nga gapo. Amen. Sapay ta awan dakas nga gapo, iti umayo pa nagigimgimong. Awan iti sinsinan nga gapo, ti panagigimgimong yo. Awan iti kasla artificial nga gapo, no di ket adda na Diyosan nga rason, adda na Diyosan nga gapo, no apay nga datayo ket makigimgimong. Kuna na ti Biblia, gapo na, ano nga gapo na? Paggapuan dayto nga rason, aggapo iti verse 57. Gapo ka digiti nga balaygi, gapo ka daytoy nga intuding ti Dios nga balaygi nga magunudan ken maragpat tayo, gapo iti dayta nga rason kunana ay ayatek agagabsat agtaeng kayo as sensitive care. Awan ko mga rod kakabsat ti pumanpanaw. Awan ko mga rod ti paiyay ayos iti lubong. Awan ko mati aglamlamiis. Awan ko mga rod iti maupupay. Kadagiti adu nga problema. Gapo kadijay nga rason nga balaygi, agtaeng kayo. Amen.
agtaeng tayo. Remain, be steadfast, kunan ti English. Saan amagaraw? Ano ti pakpakita na deta kakabsat? Kaya't nga sawan, adu, dagiti manggaraw iti pamati tayo. Mabaling nga digitoy, ket palso nga doktrina. Mabaling nga digitoy, ket impluensya iti nainlubungan nga espiritu kakabsat nga mangsway kadagiti Biblia, dagiti banbanag nga naadal tayo. Adu dagiti mangyayos, wenno mang-uproot, mangparot kakabsat, kadagiti nga naimula iti biyag tayo. Kat saan lang ipagpakita na, nga dadadagiti mangparot, nga may pagpakita na nga, vulnerable tayo nga maparot. Vulnerable tayo nga magaraw. Vulnerable tayo amin kakabsat. No kitam ta kaabay mo ita, kaya't ko nga maamuam nga data nga kaabay mo, anytime mabalin na tag-backslide deta. Mabalin na taglamiis deta. Mabalin na ti agbalin nga rebelde deta. Mabalin na ti agbalin nga papaanawa deta. Mabalin na ngagbalin nga paspasuli deta kakabsat. Kasta ti pagpakita na. Ngam ko na ti Biblia, saan ko mga kasta ti biyagyo? Saan ko mga kasta ti Christian life yo? Han ko mga kasta iti pamati nga ipagpakita yo? Ti ko maipakita yung Christian life yo, ti ko maipakita yung pamati yo, ket tay natibker, tay saan nga magaraw, ken anapay, kan kanayon nga doan kayo laeng iti aramid, iti apo. Kaya nga sawan kakabsat, adu digiti aramid, nga mabalintay nga aramiden, ngam ti kayat ti apo, digiti aramid na, iso ti aramiden tayo. Ket deta ti kayat ti apo ti biyag tayo kakabsat. Mabaling agkabisi ka ti trabaho, agkabisi ka ti personal nga ambisyon mo, ngam kuna ti apo, inayabang ka, nga maging busy, nga mga ramid, dagiti aramid ko. Kaya tawad nga sawan, ni Satanas kakabsat, kat sulisugan na ka, kadagiti ado, nga pagkabisian iti lubong, nga mangagaw ti atensyon tayo, kan mangyadayo kada tayo, iti aramid, anadyosan. Nga amuyo kunana, at ti aramid yo, agdanto kapaypayan na iti apo. Nagsayaaten kakabsat. Makitam nga DJ pa ng challenge na nga be steadfast kunana, unmovable, always abounding, deta ti pinaka-anad. You know, that's the very substance of the message of the Apostle Paul. But look, it is preceded and succeeded by a very strong reason why you should be steadfast. Why you should be unmovable. Why you should focus on abounding in the work of the Lord. It is preceded by a reason. Anak ko na into ding konti balaygi. It is succeeded by another reason. Anak ko na your labor is not in vain in the Lord. Kaya't nangasawen kakabsat, iti apo, iti trabaho, iti apo, awan makuna nga pukaw, awan makuna nga lugi, awan makuna nga panagbabawi. Amen. Iso nga, nohan ka ngagtalinaan, ang ka ngagtibker, kansan ka nga ginvolved, iti trabaho, iti apo, ay ibagakken ka kakabsat, pagbabawyam to, data, nga panagbiag, pagbabawyam to, data nga aramid mo kakabsat. Iso nga today, I would like to challenge and encourage you all, let us abound in the work of the Lord. Now, kaya kung nga maawatan nyo kakabsat, nga kadigitoy nga, idi baga ni Apostol Pablo detoy, awan pelat cellphone nga minidi. Isong awan pela adoonay nga pakaisturban ti Kristiyano idi. Hanakaslay ta kakabsat. Nagado nga cellphone-an. Rumwar man ta iPhone 15-an. Nagado nga social platforms-an. Ada Facebook, ada Instagram, ada TikTok, ada TokTok, ada Agkatok, ada amin ang kakabsat. Nagado nga social platform, ada YouTube, ada Netflix, usok at pa'y TV, ita kakabsat, hansan. Nagado kakabsat, nga hindi panahon di kiti Kristiyano, awan pelat kakasta idi. Iso nga, awan unay nga pakaagawan ti atensyon da. Ngam ita kakabsat, kasla narigrigat ka di kiti Kristiyano ita, nga maging committed, amoy no apay, taura imay nakigimong, imay kapilya, nagdingag ti preaching kakabsat, tuno agawid, tay pa nag-cellphone na, kasla na buraman la aming nga naadalnan.
Deti pa nag-Facebook na, napukaw man laaming nga naadalnan. Aya, ti pa nagbuya na tayo YouTube, natabo naman, detay, tarigagay na, ngagserbi ti Apo. So nga di mo makita kakabsat. Gaputi pa nagtrabaho ti makalawas, gaputi adong exposure ti social media, umay ka makigimong, agmamayo ka, agpapatay, aglulusyaw, agkukurot, kita man takaabay mo kakabsat, hanos to ako na? Ti Kristiyano na mapan makigimong kakabsat, na regta. Ti karegta na katkaslat ti mapan, umawat ti ayuda ni Congressman Sandro Marcos. Kas di ko matkaregta tayo, may makigimong kakabsat. Amen. Hangad papatay ka nagmamayo. You see, ngam apay kakabsat. Well, I would like for you to be aware of these snares. Dagiti palabog, dagiti solisog, dagiti problema, kadagiti ka maudyanan ng alda. I'd like to warn you folks, we are in the last days. At dati kadagiti mauding aldaw. And the Bible has actually shown to us what are the conditions in the last days. Kinanta di 2 Timothy chapter 4 verse number 3. 2 Timothy chapter 4 verse number 3. Basag ti Ilocano, tama i-flash yan ta screen deta English. 2 Timothy chapter 4 verse number 3. Kuna nakakabsat, taumay to iti aldaw adidan to maanusan tinaurnos asursuro. Kunada kadatay no kwa na istrikto. At damay sa kakabsat nga nagkuna nga hanong umay makigimgimongan. Kat kuna na kanong kakabsat nakais-istrikto ngamin ta church tayo. Nakais-istrikto ngamin. Apehanahan tayo nga kasla kadigitay kastoy. I-compare na kakabsat. Kadigitay churches nga hanabaptis. Nga nalukay, hana may isursuro ti giving, hana may challenge iti panagtakder ti testimonyo. Why can't we be like those churches? You know, anyway, they read the Bible, they preach, they worship God. Why can't we be like them? We are too tight. We are too conservative. Listen to me. If you think we are too conservative, kakabsat, you go to a basketball team in NBA and tell me if being strict with your players is sin and it is wrong. Ibagam kanya, kakabsat. Kat kunat, no ibaganan tong manan king kaidikas jay, ti isong bat mo king kuana kunam, number 1, deta ibagbagam nga sekta nga why can't we be like them? Look at their life. Kitam jay biagda, kitam jay resulta. By their fruits you shall know them. Are they soul winners? Damagam numang mangtod data church na digita ko na. Ask them if they're giving their tithe. Ask them of their giving. You know, people want to justify things. Iso nga i-compare na nga, why can't we be like them? You know, can't we be like them that we just go to church, wear the things we want to wear, and when we go, you know, our pastor should not be very tight on us. He should not be very strong on us or very strict on us members. Number 2 ko nakingkwana, because we are for quality and not quantity. Listen to me. As your pastor, I want to challenge and remind you all, we are not for cheap Christianity. We are not for cheap Christianity. We are for a world-class kind of Christianity. Not a worldly Christianity, but a world-class. In other words, the kind of Christianity that should be a model to the world. The kind of Christianity that stands out. The kind of Christianity that makes a difference. And you cannot make a difference if you are not different. And we are not different in the negative sense. We are different because we don't go with the flow. We don't go with what's popular. We stick to the Word of God. We are steadfast, unmovable, and always abounding in the work of the Lord. That's what we are in this world. That's why the Bible has warned in 2 Timothy 4 verse 3,
umahito ti aldaw, adida maanusan, tinaurnos asursuro, no diket kas, mayanugot iti kinagaramugamda. Unay detang Ilocanon, kinagaramugam damit laeng, mangurnong danto, kadagiti manursuro da, tangamin, at dagagatel, kadagiti laplapayag da. No ag-preach ka ti giving kakabsat, nabudot lapayag da. Hello? No ibagam ti tithes, nabudot ti lapayag na. Kaslawan dingdinggan na kakabsat. Kasla detehan na sumsumragkan ko ana. They will heap to themselves teachers having itching ears. In other words, listen to me. Cheap Christianity is selective. Pilpilyan na ti kayat na nga dinggan kakabsat. Iso nga kuna ni Apostol Pablo kini Timoteo, be instant in season or out of season. I think today we live in a Christianity where to be a Christian is out of season. In other words, it's not popular, it's not acceptable, it's not the norm in our society. And Christians, if they are not strong, if they are not deeply rooted in the Word of God, if they don't take their root, no handa nga ikaunag, ti pamati dati sa uti apo kakabsat, mayayos da, maguyod da, maimpluwensyaan da, kadag iti unbeliever, iti aglawlaw. That is why even 2,000 years ago, when this script was written, inspired by the Holy Spirit of God, Paul already warned in the last days, and today we are in the last days. But I would like to encourage each and every one of us, kakabsat, kung nanangarot na Biblian, balay gisigurado, kat daytoy saan nga awan iti kapaypayan nanto, iso nga dapat, ikakaunag tayo ti pamati tayo sa uti apo. And let us abound in the work of the Lord. If we are going to abound in the work of the Lord in these last days, number one, we must be more involved in the work of God. We need to be more involved in the Word of God. Masapol kakabsat nga at the involvement tayo. And you know, listen to me now, listen to me. We should be more involved. Ano kaya nangasawan, kastoy? No napadasam tinagaten ti may nga meeting, of which the agenda nga pagsasaritaan, ket kasla awan ti pakainaigam sadyay kakabsat, you will be an inactive participant in the meeting. Kasla kada kayo siguro nga daddo mga nabayagan na makigimgimong, ngam awang pelat involvement na kakabsat, gamom no apay, kasi mabalin, hamon nakita, no kasano nga tibiyag mo kakabsat, ket talaga nga paset iti trabaho iti apo. I want you to know, you are a part of the work of God. And as a part of the ministry of God, you should function the way God has designed you to function in the work of God. Listen to me. The church and the HBBC ministry is like one family, is like one body. Kaslamay sa nga bagi kakabsat. Amin nga partes, deto'y bagi tayo, kat dinisign ti apo nga inkapet for a function to fulfill a very significant role for the body. Just like our eyes. Deto'y mata tayo was made by God, our ears were made by God, so that we can get information. And information is necessary to the brain. Lack of information is lack of strength and power. Alat magudilam ti biyag no awan amom kakabsat. Iso ngay ni kanatay ti apo ti mata, kan ti lapayag, tapno sumrek ti information yan tapanunod tayo. The same way kakabsat, that tayo nga members, we have been placed by God in the work of God. Therefore, when you realize you are a part of the church, you are not just an attender of the church, you are not just a spectator of the church, you are not just a visitor or guest. Even those watching on Zoom, listen to me. You are not guests, you are not visitors, you are a part of the church of the living God. And because you are a part of the church,
you must be more involved. You must do your function. Ti damagam ko ba ti apokot ko ng Lord? Inayaban na kat inkabil na ti HBBC Apo Diyos, anya iti purpose mo kanya. What is my duty? What is my role? What is my function in our church ministry? Amen, kakabsat? Are you involved in the work of God? Iso nga isurusuro mi kada kayo, in what ways can you be involved? That's why we teach you cheerful giving. Because that is a basic Christian responsibility. Itay insuro ni Pastor John how to support the pastor. That's your function. Listen to me. All of us, whether you are a Christian serving God in the U.S. or we Christians serving it in the Philippines, listen to me. Into no dati di langit kakabsat, pada-pada tayo amin nga sumango iti Apo. And the Lord will account your life. If you are a pastor, He will account you if you are a good pastor. If you are a church member, He will account you if you are a good church member. So if you are not called to be a pastor, be a good church member. My question is this, are you a good church member? Now, how do you know if you are a good church member? You go to the Word of God. You review the lessons that we taught you. Find out if you are a good church member. Kat kunam Apo, how can I be a good church member? So kita ang mga review. Isang insure ni Pastor John, how to support the pastor. Pray for the pastor. So listen to me. No agan announce dito yung kakabsat, agandar di kina church member mo nga nasayaat ka nga church member. Pagandaram ta kinasayaat ti parabor ti Apo kang kan. Kat ko nam Lord, dito yan announce ni pastor, ure awang kami nga kabahagi ijay, physically, but help us to be a part of it, Lord. Amo ijalawag kakabsat, adamay sa nga kabsat, kunana nga kasta, natatsak ti message ni pastor, kunana. Jak makasursurot ka, Jak Lord makasursurotan ka digita, soul winning, discipleship ka da visitation. Kunana kakabsat, gaputa medyo da edad na, uray dete lang ko mapagmeriendan ti maitid ko, kunana. Iso nga iti Sabado kakabsat, inik ka na digiti nagbisita, ti Goldilocks. Sa gimatang digiti Cokes. At ado kakabsat, plurals, Cokes. Oh, duwa nga Goldilocks, plurals man di jayan. Kat kunana ka no, ano sa nyo dede kakabsat, natatsak ti message ni pastor. Kat jak makakuha ka di gitar aramidin ko, oray deta latpaset ko. Oh, nakita yung kakabsat, hangkay maragsakan, nga digito'y trabaho ti Apo, kat adapaset mo ka digito'y kakabsat. Oh, kung nanininong rin na kanyak ide, Pastor, you know, every time I see your post on the Facebook about the progress of HBBC, kaslahan ko ang muti reaction ko at awang mo't pa'y pasat ko kunana. Kat itatan ninong Rene, adupay ti patak, darintay nga kapilya. Palubos ti Apo. Numalpas, dedi kapilya ti batak, sumarunuman ta dingrasan. Adakit kinante nga lote nga madama. Let's take part. Kat makita yo, nagaw-awid kayo, kakabsat, kayto ngagbakasyon, ingkay Jay Claveria. Apay, adut na iimas nga ikan sa jay. Amen, kakabsat. Nga nga jay ikan din kay sa jay Claveria. Kay kitan jay kapilya. Kat ko na, Lord God, what a blessing nga naadamot sang kabasit nga paset ko iti daytoy Apo nga trabaho. You know, dagiti kararwa nga maisalakan ditoy, digiti balegi iti daytoy nga ministry, I'm glad I had a part. Amo, we are a part of many things. Diba? The best nga dapat maging kabahagi kan parte kan paset ka is the work of the Lord. Iti trabaho, iti Apo. Amen, kakabsat? Oh, kat nagsayaatan nga amin tayo, makiparte, take part, be more involved. So nga, in every program of the ministry ko ng Lord, how can I be involved? O, ni Tita Teresa, no kwa, uray, adot pagkasapulan, nagsaksakit kada amin. Tunukwan, ag-text man, ag-text man damdaman. Pastor, ano sa nyo deto, partek ka deta, trabaho ti Apo dita. Amen, kakabsat. Let us be more involved in the work of God. Amoy palubos nga tinainlubungan, kakabsat, ti mga ti time, talent, treasure tayo. Let us devote it in the work of the Lord. Brethren,
Let us abound in the work of God. Amen. Muyo, I praise God for my brother. No kakastoy, basta no agsasaw ako, silent kakabsat, hana agun une. Ngam pagamuam kat agsaon, kunana ako kakabsat. Si Pawon na nga sigod. I praise God for having assistant and preachers in the HBBC like him. Si Pawon na nga sigod. Kunana no kwa. Oh, kakabsat. Let's take part. Amen? What a blessing. Heavenly Father, thank you so much. I wish I had more time to share this. I think I have shared this before. I wanted to share the lesson I shared yesterday. Ngam deti di kayat mo apo nga challenge ngayon nak ibaga ka digiti kakabsat. Lord, 2 verses, but it brought a great challenge to us. Lord, we are in the last days. Ado apo dagiti sulisog. Ado dagiti na ilubungan nga aramid. Adot mangguyod kada kami. Ngam help us to realize iti panangisalaga mo kada kami. Ken panangikabil mo kada kami iti ministry apo. You called us. We did not put ourselves in the ministry. Sika tinangipan kada kami nga agserbi apo Diyos king ka iti HBBC. So nga Lord, in our part, we accept that from you. Tanggapon mi apo, dahi tangapan nangikabil mo. Kung nami kumaapo Diyos, awatek, daytoy nga nangikabilang kanyak nga trabaho, kat aklunag iti function kan role ko, kat tulungan nat ng mga ramid. Dahil ako matkararat tunggal may sagada kami, Lord. In Jesus' name we pray. Amen.